Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaupi ni 12 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Thantlang nih a voihnihnak refresher le combat training tlamtling tein an dih. Falam pengkomh palik zung in Lance Corporal palik nu pakhat cu mizapi sinah aa fonh. Kalaymyo Ṭangphila sang ah minung pakhat cu a ruak in an hmuh. Hpakant peng ah sac 200 leng nih umhmun an khuarnak sakhan cu KIA nih an lak chap, ralhrang 30 an tlaih hna. Thailand Myanmar ramri um Myawaddy khuapi hngaktu sac sakhan cu KNLA nih an lak. Naypyidaw Ela cunglei sakhan cu thalbom shock missile pawl in an kah ṭhan. Italy ram ah rili chung meilaknak power plant puahkehnak in minung pali an thi, midang tampi an tlau, timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Thantlang nih a voihnihnak refresher le combat training tlamtling tein an dih. CDF Thantlang nih a voihnihnak refresher le combat training cu tlamtling tein an dih caah 2024 April ni 9 ah lunglawmh caan hmannak closing sermon nih an tuah tiah theih si. Hi training ah ral lei thiamnak lawng si loin kan Chin miphun dothlennak kongkau, ramkhel lei hngalhkauhnak le International Humanitarian Law IHL kong zong cawnpiaknak ngeihchih a si tiah CDF Thantlang nih an thanh. Falam pengkomh palik zung in Lance Corporal palik nu pakhat cu mizapi sinah aa fonh. Chin ramkulh Falam pengkomh palik zung ah rianṭuanmi Lance Corporal palik nu pakhat nih Yonghmun ram hriamtlai phu YDF cu pehtlaihnak a tuah hna i mizapi sinah aa fonh tiah YDF nih 2024 April ni 11 ah an thanh. Lance Corporal palik nu pakhat cu CNDF le Chin miphun ralkap CNA hna nih an bawmhchanhnak thawngin a chuak kho i anmah hriamtlai phu sinah an kalpi khawh tiah an langhter. Yonghmun ram hriamtlai phu YDF sinah pehtlaihnak tuah in mizapi sinah aa fonhmi palik chungtel pathum hriamnam tlai a si lomi cozah rianṭuan pakhat le Pyusawṭhi khua chuahtak in a zaammi minung 100 tluk an si cang tiah YDF nih an langhter chih. Kalaymyo Ṭangphila sang ah minung pakhat cu a ruak in an hmuh. Sagaing ramṭhen Kalaymyo khuapi Ṭangphila sang ah mi zeiti theih lomi ruak pakhat cu 2024 April ni 10 ah an hmuh tiah theih si. Amah a theimi le a chungkhar theimi nan um ahcun a tanglei phone number hna ah na kan pehtlaihnak lai kan in nawl hna tiah an thanh. Pehtlaihnak phone number 0940030914 09252 509060 09262 286887. Hpakant peng ah sac 200 leng nih umhmun an khuarnak sakhan cu KIA nih an lak chap. Ralhrang 30 an tlaih hna. Kachin ramkulh Hpakant peng Myitkyina Hpakant lam cung um thazaang 200 leng nih umhmun an khuarnak Naya sac ralhrang gate sakhan cu KIA nih nihnih chung an kahdoh hnu ah an lak khawh cang tiah KIA ralhmai thonglaknak nih a chim. 2024 April ni 9 zing suimilam 6 tluk in KIA hruaimi ṭangṭi phu hna nih luhhnu in kahdoh hram an thawk i kahdohnak a fah caah sac ralhrang nih cunglei le hriamngan kahdohnak zong a tuah nain April ni 10 zan ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih si. Naya sac ralhrang gate sakhan cu Hpakant lei a rak kaimi khualtlawng motor pawl le thilphur motor pawl kham in an check lengmang nak hna gate sakhan pi pakhat a si i sac ralhrang thazaang 200 leng le an kuttang palik Pyitusit non CDM pawl nih an cheknak hna gate sakhan pi zong a si. Tlamtling tein an lak khawh cang. Zan i an lak khawhmi a si caah zohfelnak an tuah dih rih lo. Sac ralhrang pawl cu an zaam dih cang. A zaam lomi ralhrang 30 cu KIA nih an tlaih hna. Sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pawl in bomb a thlak lengmang nain an lak khawh. Ralhrang lei thimi le hriamthil an lakmi kong cu. thianhlimnak le zohfelnak an tuah dih hnu ah a fiang te lai. April ni 11 zing suimilam 7 tluk in zohfelnak tuah hram an thawk tiah KIA ralhmai thonglaknak hrampi nih a chim. Naypyidaw Ela cunglei sakhan cu thalbom shock missile pawl in an kah ṭhan. Naypyidaw khuapi um cunglei ralhrang Air Force pawl umnak Ela vanlawng bual cu 2024 April ni 11 zing suimilam 5 tluk ah 107 mm thalbom shock missile pasarih in an kah ṭhan i sac ralhrang chungtel a thimi an um kho tiah Mountain Khaing Civilian Defense Force nih phungning tein an thanh. Kahdohnak ruangah Air Force officer le a kuttang ralhrang cheukhat thimi an um i hliamhma pumi zong an tam tiin kan theih caah hlathlainak kan tuah cuahmah lio tiah an langhter. Sac ralhrang caah hmunlai a si i thazaang tampi in humhimnak an lakmi Naypyidaw Ela vanlawng bual sakhan cu Myanmar ram chungah cunglei kahdohnak a tuah caan ah a biapi bikmi sakhan pakhat zong a si. Karenni hmunram, Karen ramkulh le Shan ramkulh thlanglei hna ah a bik in bomb a thlatu raltuknak vanlawng pawl an chiahnak sakhan pakhat a si. Kahdohnak cu Mountain Khaing Civilian Defense Force MKCDF in Brave Warrior for Myanmar BWN phu kum hnih tlinnak tamtuak ah kan kahdohmi a si tiah an langhter. A luancia April nili zongah dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu fonh hna nih drone in an kahdoh cang i zarhkhat chung lawngah voihnih an kahdoh cang tiah kan theih. Thailand Myanmar ramri um Myawaddy khuapi hngaktu sac sakhan cu KNLA nih an lak. Thailand Myanmar ramri Karen ramkulh Myawaddy hrambunh sac ralhrang Khalaya 275 battalion cu Karen National Liberation Army KNLA le PDF ṭangṭi phu hna nih an lak cang tiah KNU in chimnak nawlngeitu Padu Soto nih le Thailand ram thawngzamhnak hna nih April ni 11 ah an chim. 2024 April ni 10 zan suimilam 10 tluk ah Khalaya 275 battalion cu an lak. Sac ralhrang commander in chief le a kuttang thazaang 200 hrawng cu number 2 chiti hleidonh lei ah hnulei an tolh tiah Karen National Union KNU in chimnak nawlngeitu Padu Sotoni nih cun a chim. Atu hi Kawkarei le Myawaddy lei lampi cu sac ralhrang nih thazaang an chap i an rak kai ṭhan caah kahdohnak a fak kho. Sac ralhrang nih Kawkarei le Myawaddy lei cu luhhnawh an timh ṭhan tiah theih si. April ni 11 zing suimilam 5 tluk ah Hpa-an 201 battalion in sac ralhrang motor 30 hrawng cu ASEAN lampi panh in an kal tiah Hpa-an News nih a chim ve. Karen National Liberation Army KNLA hruainak in Karen National Defense Organization KNDO le dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih Myawaddy khuapi ah a hnu bik tangmi sac ralhrang Khalaya 275 battalion sakhan cu April ni 11 zing suimilam 4 le 9 tluk ah tlamtling tein an lak khawh cang i hriamnam tampi zong kan lak chih. Atu hi zohfelnak le thianhhlimhnak an tuah lio tiah KNU nih phungning tein an thanh. Sac ralhrang nih chun suimilam 11 tluk ah raltuknak vanlawng in pau 500 tluk a ritmi bomb cu Myawaddy khuapi pawng ah a thlak tiah an langhter chih. Niangṭaw khuami thinlung lei damlonak ngeimi Pu Tluang Tin Zam sac ralhrang nih an thah. Kale peng Tahan Lapan chung kalnak lam cungah ummi Niangṭaw khua Tlangzaw khuami cheukhat hna cu sac ralhrang nih 2024 April ni 5 ah kuli phorh ding ah an tlaih hna i culak ah pakhat cu an kah thah tiah theih si. Sac ralhrang nih an kah thahmi Pu Tluang Tin Zam hi a taksa ah meithal kuan hliamhma hmunli ah an hmuh tiah an langhter. 2024 April ni 5 ah Vaphai khua lutmi sac ralhrang le mipi ralkap karlak ah kahdohnak fak a chuak i ralhrang nih Tahan Lapan chung karlak a kalmi paoh kuli phorh ding ah an rak tlaih hna. Cu ni ṭhiam zanlei suimilam 2 tluk ah sac ralhrang nih an tlaihkhimi hna tualchung mipi cu Niangṭaw khua inn hnih ah an chiah hna. Cu chungin thinlung lei damlonak ngeimi Pu Tluang Tin Zam cu ṭihphannak ngei in hmundang ah zaam aa timh caah sac ralhrang nih an kah tiah theih a si. April ni ruk ah tualchung mipi cheukhat hna cu a ruak lak ding in an va kal nain Vaphai khua um sac ralhrang nih an rak kah hna caah a ruak zong lak manh loin an kirtak ṭhan tiah kan theih. Mimu khuapi luhnak ah sac ralhrang purtu mawṭaw bomb puahhnawh in an kah, ralhrang pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Mimu khuapi luhnak pawngah sac ralhrang purtu mawṭaw cu mipi ralkap nih bomb puahhnawh in an kah caah ralhrang pahnih an thi tiah Monywa Revolution Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. 2024 April ni 10 zanlei suimilam 2 le cheu tluk ah Sagaing khuapi Phuthan 33 in sac ralhrang a rak phurtu hna mawṭaw cu Monywa Revolution Force le ṭangṭi phu dang nih bomb puahhnawh in an kah hna tiah theih si. Bomb puahhnawh kahdohnak ah sac ralhrang pahnih an thi, hliamtuar tampi an um tiah an langhter chih. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Monywa Revolution Force MNRF, Pentagram le Sose pengkomh Battalion 2 hna an si tiah kan theih. Monge ah unau hna nu pahnih cu ti ah an paam. Kachin ramkulh Monge khuapi Nayin tiva ah unau hna nu pahnih cu ti ah an paam tiah theih si. 2024 April ni 11 zing suimilam 10 tluk ah Nayin khuami hna nih thil suknak le kholhnak ah an hmanmi Nayin tiva ah an i kholh i ti chung an tlak ruangah an nunnak a liam tiah an ruak kawltu hna chungin tualchungmi pakhat nih The 74 Media ah a chim. An nu le an pa tel loin anmah pahnih lawng an kal. An hmuh ti lonak hna a sauh cang ruangah an kawl hna i an ruak in an hmuh hna hi a si. Upa nu cu tilio a thiam lo nain a naunu tu cu a thiam tiin an chim. Pakhat le pakhat an i hnuh buin an tlak hi a si lai tiah a chim. Nunnak liammi hna cu Nu Chite U kum riat le Nu Tan Zing U kum sarih hna an si i an ruak cu Kando Kungsang an umnak inn ah an kalpi hna tiah theih a si. Kachin ramkulh chungah ti ah a pammi zarhkhat chung lawngah kum hra tang ngakchia minung panga an si cang tiah kan theih. Taningtari peng sac 558 battalion nihnih chung pehzulh in an kah caah ralhrang pathum an thi, paruk leng nih hliam an tuar. Taningtari ramṭhen Kamalai khua hrambun sac ralhrang 558 battalion cu mipi ralkap nih nihnih chung pehzulh in an kah caah ralhrang pathum an thi tiah mipi ralkap sin in kan theih. 2024 April ni 8 in ni 9 tiang Taningtari peng Kamalai khua hrambun sac ralhrang 558 battalion pawl cu Taningtari Pakapha nih luhhnawh in an kah hna caah ralhrang pathum an thi. Paruknak tlawm lo nih hliam an tuar tiah theih si. Suimilam a cheu chung tluk kahdohnak ah hliamhma zeihmanh tuar loin mipi ralkap hnu an kir ṭhan tiah theihchih a si. Ayadaw khuapi ah hramhram sac luh ding in mino khawmsawttu khuabawipa an kah thah. Sagaing ramṭhen Ayadaw khuapi chungah hramhram sac luh ding in mino a khawmsawttu khuabawipa Aung Kyi cu mipi ralkap nih an kah thah tiah Danger Force LPDF sin in kan theih. 2024 April ni 9 zing suimilam 8:45 tluk ah Ayadaw khuapi number 1 khuabawipa Aung Kyi cu lakphak sadawr in inn lei a ṭin pah ah SIG meithal zun hnih in an kah thah tiah theih si. Khuabawipa Aung Kyi hi sac ralhrang Sakha 10 ah captain dirhmun in rianṭuanmi a si pinah Ayadaw khuapi number 1 ah khuabawi rian zong a ṭuan chih rih. Khuapi chung tualchung mino 15 cu hramhram sac luh ding ah a khawmhsuattu hna zong a si tiah an langhter. Kahdohnak tuahtu hriamtlai phufonh hna cu Danger Force LPDF, Ayadaw peng LPDF takhuai pahnih le Moya pengkomh Pakapha tangti phufonh hna an si tiah kan theih. Italy ram ah rili chung meilaknak power plant puahkehnak in minung pali an thi, midang tampi an tlau. Italy chaklei hmunram ah meilaknak hydroelectric power plant puahkehnak a chuak i minung pali an nunnak a liam. Mi tampi konglam theih loin an tlau tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Bologna khuapi in meng 43 tluk aa hlatnak rili chung pe 100 tluk a thuhnak hmun meilaknak Suviana power plant puakmi a si tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Meilaknak hmun rianṭuantu an um lio ah puahkehnak hi a chuak. Minung pali nunnak a liam. Midang zeimawzat konglam theih loin an tlau tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Chiaṭhat zohkhenhtu phu le ṭuanvo ngeitu hna nih mitlau hna cu pehzulh in an kawl hna tiah theih a si. Philippine ralkap helicopter tlaknak in a khaltu pahnih an thi. 2024 April ni 11 ah Philippine Navy ralkap training helicopter pakhat cu Manila thlanglei hmunram mipi market pawng ram chungah a tla i helicopter khaltu pahnih an thi tiah ralkap le palik ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Robinson R-22 helicopter hi Manila thlanglei hmunram Cavite khuapi ah a tla i helicopter khaltu pahnih dah ti lo hliamtuar dang an um le um lo zeihmanh an langhter lo. Helicopter cansualnak konglam he pehtlai in zeihmanh theihfian khawhmi a um lo nain helicopter khaltu pahnih hna hi a herhmi rian a um caah rianrang in a chuakmi an si tiah Colonel Francis Padilla nih a chim. Hamas ramkhel hruaitu Ismail a fapa pathum Israel kahdohnak in an thi. Hamas ramkhel hruaitu Ismail Haniyeh fapa pathum le a chungkhar zeimawzat hna cu Gaza thlanglei hmunram IDF kahdohnak ah an thi tiah Al Jazeera Network nih a langhter. Ramkhel hruaitu Ismail Haniyeh nih Gaza thlanglei hmunram ka chungkhar thihlohnak kongah an thisen man cu lehrul chamnak ka tuah hrim lai tiah a chim. A fapa pathum le a chungkhar dang hna thihlohnak an ton lio ah hin ramkhel hruaitu Ismail Haniyeh hi Gaza hmunram ah um loin Qatar ah a um tiah an langhter chih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.